Chin, Palm Sugar, Coconut Sugar, Coconut Sugar. Also dat heiten ass esou eng Saach, déi ech all Kéiers muss mat heem op Lëtzebuerg huelen. Dat ass Kokosnosszocker an deen ass wierklech esou ganz mëll a bal esou wéi eng Marzipanstextur an e schmaacht karamelliséiert an dat ass wierklech dat Beschte fir domadder ze kachen an ech hunn nach ni esou mëllen an Europa fonnt. Dat heescht déi ass dote geet sécher mat. D'Chin weess natierlech, dass ech obsedéiert vu Kokosnosszocker sinn an dowéinst bleiwe mer spontan ënnerwee bei enger Hütt stoen, wou Kokosnosszocker hiergestallt gëtt. An hei falen ech scho rëm bal. An Thailand ass meng Balance wierklech net dat. Ech entdecken hei wéi Kokosnosszocker traditionell gemaach gëtt. Vill Liewensmëttel ginn an Thailand ëmmer nach vu klenge Familljebetriber hiergestallt, déi dat säit Joerhonnerten op déi selwecht Aart a Weis maachen.